Cześć, tu Asia Domagała, a to jest kanał Angielski Kompas. Jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, pamiętaj, żeby subskrybować kanał i być na bieżąco z każdym odcinkiem. Jak powiedziałbyś, powiedziałabyś po angielsku jestem szczęśliwy? Jeżeli I'm happy, to ten odcinek jest dla Ciebie. Jest przynajmniej 12 innych, ładniejszych, lepszych sposobów, aby wyrazić radość w języku angielskim. Oczywiście nie ma nic złego w powiedzeniu I'm happy, ale można to powiedzieć dużo lepiej. Zapraszam zatem do posłuchania. Słowo numer 1 to pleased, czyli po prostu zadowolony. Pleased. Please to proszę, ale pleased to po prostu zadowolony. I'm very pleased she agreed to meet me. Jestem zadowolony, że zgodziła się ze mną spotkać. Pleased. Dwa kolejne słowa oznaczają po prostu radosny. Szczęśliwy, radosny. Pierwsze to cheerful, a kolejne to joyful albo overjoyed. Joyful albo overjoyed. Słowo numer 2 to zatem cheerful. Słowo numer 3 to joyful albo overjoyed. Po prostu radosny, bardzo szczęśliwy. If ever there was a time to be happy and smile, the biggest smile, now is the time. Okay, okay. I'm overjoyed. That's a start. Proud grandmother coming through. Słowo numer 4 to glad, czyli zadowolony. I'm really glad you came here. Jestem naprawdę zadowolony, że przyszłaś. Glad. Zamiast powiedzieć I'm happy, I'm really glad. Słowo numer 5 to thrilled. I ono oznacza radość, ale taką bardziej podekscytowaną radość. Jestem szczęśliwy, podekscytowany. I'm thrilled about the news he told me. Jestem podekscytowana z powodu wiadomości, które mi przyniósł. I'm thrilled. Jestem podekscytowana. Słowo numer 6 to upbeat. I ono również oznacza radosny, szczęśliwy. Upbeat. Może być na przykład też upbeat music. I'm upbeat. Everything can be upbeat. I didn't like that maid. I didn't like her from the beginning. She was said sweet. That. She was pleasant. She was she upbeat. Was... You always take the side of the help, as I usual. Don't. That's why daddy says you're a communist. Słowo numer 7 to delighted. I delighted to już jest taki naprawdę szczęśliwy, really, really very happy. I'm delighted you are here with us. Jestem naprawdę bardzo zadowolona, że jesteś tutaj z nami. I'm really delighted you are here with us. Yes, I believe I would. That's very good news. The readers of Horse and Hound will be absolutely delighted. Kolejne 5 wyrażeń to będą idiomy. I te idiomy również oznaczają w języku angielskim radość. Pierwszy z nich to to be on cloud nine, czyli dosłownie być na 9 chmurze. W języku angielskim być na 9 chmurze to po prostu być bardzo szczęśliwym. I am on cloud nine today. Jestem dzisiaj bardzo szczęśliwa. Kolejny idiom to be on top of the world. To be on top of the world, czyli dosłownie być na szczycie świata, czyli być naprawdę bardzo szczęśliwym. He was on top of the world when he got accepted to the university. Był naprawdę szczęśliwy, kiedy dostał się na uniwersytet. He was on top of the world. Now I know I can never actually say it to him. No, you have to say that. You have to say that. You have to say it now. Now is the perfect time. It is the perfect time. You're on top of the world. You just wrote a song for the biggest act in the universe. But I can't. You can. Wyrażenie numer 10 to to be over the moon. Czyli dosłownie być ponad księżycem, być tak szczęśliwym, że aż by się skoczyło do księżyca. To be over the moon. We are so over the moon that we have a new baby in the family. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy nowe dziecko w rodzinie. To be over the moon. I've done too many of these Christmas parties without you. Having fun yet? Over the moon.
Wyrażenie numer 11 podobnie brzmi po polsku. W języku polskim też mówimy być w siódmym niebie, czyli być bardzo szczęśliwym, i w języku angielskim mamy podobnie. To be in seventh heaven. To be in seventh heaven, czyli po prostu być w siódmym niebie. I wyrażenie numer 12 to to be as happy as a flea in a doghouse. Czyli dosłownie być tak szczęśliwym jak pchła w psiej budzie. I to jest chyba jedno z moich ulubionych idiomów dotyczących szczęścia. To be as happy as a flea in a doghouse. Możemy sobie tylko wyobrazić, jak się czuje pchła w psiej budzie. Zapewne jest szczęśliwa. I tak też możemy powiedzieć o swoim szczęściu. I am as happy as a flea in a doghouse. To już jest naprawdę taki wysoki stopień szczęścia. Mamy zatem 12 słów i wyrażeń, które są synonimami dla happy bądź very happy. I mamy zatem pleased, cheerful, joyful or overjoyed, glad, thrilled, upbeat i delighted. Oraz 5 idiomów, czyli to be on cloud nine, to be on top of the world, to be in seventh heaven, to be over the moon i to be as happy as a flea in a doghouse. I pamiętaj, że posłuchanie tego odcinka to dopiero połowa sukcesu. Żeby się tego nauczyć i stosować tego w codziennym angielskim, trzeba się troszeczkę więcej wysilić. Przygotowałam karty pracy do tego odcinka. One są dostępne na stronie www.angielskikompas.pl w dziale Darmowe materiały. Jest też do nich link w opisie tego odcinka. Zapraszam także do ściągnięcia karty pracy i do przećwiczenia tych wszystkich słów i wyrażeń, do powtórzeń, ćwiczeń i jeszcze raz powtórzeń, bo nic samo się nie zrobi. Zatem do roboty i do zobaczenia w następnym odcinku.